Aphrangsi kardom dei ho, ne Karbi Ahok channel pen lasi. Kopi pon ma pu neli pini mane nanglitum aphan lam, mane lam klar nangpi abang lapu le je. Hala 20 arni, mane tarik 20 arni, mane dak Sedeng Terang 7 Mile along gari kachetong mane accident. Laso mane hala Swift car katevar abangphu aphan neli abang mane lam klar kipi abang lapu lo. Alangliphan halaso arni neli lam ningje tap ningje phru pu abang kalilo. Mane halaso abang ke mane public atum si lapu pen hor kejun pen hai pu pu pro ajoine alam abang neli ta mane hala public atum kaningje ateng abang ke ahok lo bon pusi neli abang tinun kok mane neli abang ta mane halaso abang neli ningje nangkok lo lasi. Diya thala abang ke neli je chokche pu ta kalilo, lake public atum ningje ur alam mane neli ta rat aphan than nangkok lo, mane kopi ma neli chininedet. Ako halaso arni nangliphan arju pusitame ale nangli ta halaso abang ke accident ma arju mane an mane kosto mane neli mane arju haihdetlo. Nang-arju mane nang-arju haihedet mane arju ta halaso keso mati di mane arju haihdetlo lasi. Mane halaso ke mane nangli mane hor kejun pu alam ke kalilo. Mane public atum si ningjedet mane neli ta media alam abang ke, media ta kalang, vlogs ta kuriri ne, ho pu nang neli channel along angot, ho pu ta neli ke hala meeting sitting along ta ho abang kopi along tame neli ke news ta kuri undun. Puvoiphit tame labang kali. Nangli han kangli kangkrang pu neli ningje pu kali, ajat ta kali, nangli ta junje ajat je, laso arni abang ke neli seme abang rat atum kipu ajoine si neli abang ke, halaso arni abang ke lam klar pi nangkok lo, lasi. Kadokave ta mane chipurek thelo, gari katevar ke komantu dong accident pune, mantu dong kachingkoi pune labang majok chipurek thelo, seme halaso arni abang ke nangli arnam, mane arni khai no ajoine si nangli tame accident detlo. Puvoiphit tame neli kopisi ningje nangkok ma puke, rat atum nangliphan nangpurun detlo, kangri kangkrang pen tho, lahai pen tho, labang ke kali labang ke, seta meni halaso alam neli paklar nangkok lo halaso arni abang ke, lasi nangli thang neliphan ning oithai mane ave, lasi nangliphan hala akeng hongpli katevar abang neliphan phone nangche-call lo, halaso arni nang kopi pusi mane along kangri kangkrang lahai soi tap soi phru ma pu alam abang ke, lasi neli abang than nangkok abang lapu lo. Halaso arni abang ke mane public atum si ningje re alam abang ke, lasi neli abang ningje pi nangkok lo alam abang ke, lasi neli diya lo labang ke, neli chokchedetlo lapen public atum chokchedet, public alam karju ajoine lo neli abang ke, lasi to, mane phone abang ke lasi neli tame lasi lam klar chipilo public atum do-an tame la neli video ko-an ama kuma abangphu ma kele abang ke lake mane memes tho pipini lahai bonai pitap rinon. Alangli halaso public atum kaningje alam neli ta mane vlogs katiar ho abang neli ta soi do nangkok lo, lapen ningje nangkok lo, public atum alam pen, lapen lasi alangliphan memes katiar pitang ho, lahai abang ingtonon, lahai abang ke Karbi hian ke, neli ta halaso arni pi apot ma puke neli ta kacherapdun. Athe kopi ma puke nelitum arong si laso arni ke ghotona kipu. Nelitum arong 7 Mile Sedeng Terang along si laso ghotona kipu. Lasi nelitum ke kopi apot ma pu ya si mane kelangdun. Alangli ke accident, thangne chechini halaso ta nelitum ke, nangliphan auto an nelitum si mane kehangpi, ajatpi, ili methang Karbi pusi. Hala parok auto ke phang nelitum ke keyar dunde pen, alangli Swift car kevek ne di kelang bo. Lasi nelitum ke mane auto ra kehangpilo, auto ra thappunpilo, ili methang Karbi pu chinghon ajoine si neli mane halaso arni abang ke kangri kangkrang pu alam abang ke lake public ajoine dei, lake neli abang thang nening oithai nangne, neli ke public alam karju ajoine lo lasi majok, neli video kelang atum do-an ta neli methang chechini lo atum pa-viral tapte, ajat tapte, lasi latum ke memes tame tiar jelo, ajat tame lasi pini neli viewers atum aphan an ta neli kipulo lasi nanglitum lahai video bonai pitap reja ri halaso arni garti lo garti detlo hala katevek kevek abang ta halaso abang ke festival arui alam abang ke, festival arui. Ma festival arui ma sop ta la kangri kangkrang si ekdom hangjol halaso arni abang ke. Lasi hala neli ta public atum alam karju ajoine si neli ta pu nangkok lo lasi. Nangli thang lahai kematha rinon, neli video kelang atum an ke lahai pa-viral piri, lahai bonai pitap bonai piphru ri. Lasi halaso arni abang ke kopilo ma puke, nanglitum abang ke accident dolo, accident dolo, nanglitum aphan majok ta nangkangthor atum abang ave, ajat abang ave, neli si phone ke-call si rong asor atum aphan an ta neli jang, risomar do-an do-an aphan ta rong isi hang, rong isi arisomar atum hang pangrum si, nangliphan halaso arni nangkangthor dun. Majok ta nanglang krongkrang. Lasi nangli hang ne video bonai pi, halaso arni ne video haino dai ason kipu haino dai pu abang neli matha ta mathathe. Sitame halaso arni rat alam karju ajoine si neli abang la kangri kangkrang pu alam pu nangkok lo. Lasi halaso arni ke kachinghon pute Karbi abang neli ning abang ke nangliphan kachinghon pensi neli ke halaso ta auto nangkehangpidun, kangthor dun nelitum methang arong arisomar atum chethurpak si nelitum arong masi ghotona kepho pusi nelitum abang thang ko-an nang kamathadun. Lasi nelitum abang ke thang aning oithai ave, lasi halaso video neli kipu abang pu abang ke lake rat alam si karjulo, lake neliphan nangjong rinon, lake rat alam karju ajoine si neli ta ningje nangkok lo. Lasi nangli thang ta neliphan ning oithai ave ri lapen neli te Karbi hian pusi neliphan kacherap lo, lasi Karbi hian pote mane kacherap si kenangsot lapen ajat along tame kechokche lo chepakeng nang lapu direct lapu menmen lapu chephe phurphur pu abang kali, Karbi hian pote chethan chemum chepare pensi ajat tame pachun nang. Lasi neli halaso arni abang ke lahai pu mathathe lo, lasi neli pine chokche pute diya ik tha neli halaso arni bang alam karju ajoine lo. Bang alam karju ajoine mane bang public atum jihur mane neli ke vlogs lapen isi pen neli ke news ta than than ho pen ke. Ahok kachethan detlo, lasi neli halaso arni bang nangning ke-oi do pu thang alam ave, lapen nelitum ke Nangliphan kacherapdun, banghini atum aphan nangkacherapdun aphansi majok ta nanglitum aphan kacherapdun abang abang ave. Nelitum arong riso mar thurpak si nanglitum aphan kacherapdun. Labang ya ahok alam.